Laso kejutsi angdeng along neliphan tame, sai angdeng along neliphan ta nangkehang ateng pen neli nangchetongdunlo. Lapen ke pining abang ke havar amei atum aphan neli pangdakponlo, moning abang ke havar tin aphan lakh thom thom Karbi Anglong Autonomous Council pen piponpo lapen pangrumpet pen kuti isi atangka budget along thapponpo. Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society Central Committee aphan ke neli kuti isi isi thapponlo lapen pining abang ke havar amei atum aphan kuti isi lake havar amei atum aphan si panongponlo lapen isi isi ahavar abang ke lakh thom thom dak pajirponpo. Lapen anparta dak Duar Bagori ke CSU ahin pen neliphan pinpur nangpi do. Ho asai angdeng gate pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng, dak alangtum kenangsot pulo, la tame neli budget along scheme ketengponji aphan neli pangdakponlo. Lasi keklemponji aphan boriponpo. CPDMK atovar la nangtum chinilo, Assam Mala pen dengponlo. Lakh isi hini kali, kuti isi hini kali, kuti pharo hini lekai. Lapen dak Dolamara along ke four lane atovar doji. Lapen ke dak footpath doji, drain doji, lapen mesen street light doji, mesen kedam kevang avarsai kelong nangji aphansi state government pen chingki chethansi Assam Mala atovar dak vanlo lapen ke kam tame prapjin pen chengponpo dak. La October achiklo pen ke chengpon longji, kalite November pen ladak sai angdeng klempon longji. La Assam Mala atovar along. Di hem jongsi kedamvek pulote, ahem kedam, athe PWD aron do, hala PWD aron ateng pen, ja angbong pen la feet phokep, anke lake PWD reserve land pulo. Halaso reserve land jongsi kapurian abang ke thangta longle lapen jongsi pene dak Assam Mala pen kepipe, jongsi mane ahem dam abang, lapen ke mane abiri dam ha pulote labang ke neli council pen pene chingki chethan pen kerapji aphan neli boriponpo. Sir, last question la, Mura Sibeng IB kedam, dolong kedam ke ba kita ikti lebang. Dolong aphan ke proposal pilo. Tender korelo, lasi prapjin pen klempon. Sir, ITI college ke bola Karbi Anglong. Oh, laso abang ke, ne ke, kisuman institution an ke, lake state government pensi nangkipipi, lapen ke central government pensi nangkipi. Lasi lata nangkekim abang ke hala state government tahai, sa longle long itum pulote lake itum along ada adim si dopon. Sir, la last question lo la, Kohora along la, non driver aphan longle kejor, aphan longle ke. Lake mama nangli tame, nangli longle ke ahemphu ke nangli. Nangli si jorji dan nang. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke dak jor longle ke kum pielo. Lasi nangtum ta nane kejor do pulote lake, ete alangtum lo chetokpo lasonsi pidet eti. Council nangpelele eti. Nangtum jongsi chini pulote media atum ta chini pulote nelitum aphan nangthanlo lapen nelitum laso action kenji abang tu. Kejor rum ta dai na mata mane kenam ta dai. Kali kejor rum sa dai lo. Oh, lake. Ta mondol atum ta patta pi La mondol do patta pi un-e. Lasi alangtum do pulote documents do nangpaklang.